Governu liuhusi Ministériu Finansas promete ona atu halo pagamentu liña frente ba jornalista sira, tanba ne'e fó tempu loron tolu ba jornalista sira. Kestaun ne'e fó sai husi Vise-Ministru Finansas António Freitas ba jornalista segunda ne'e, bainhira partisipa iha semináriu BNCTL kona-ba papél setór bankária no setór privadu hodi promove dezenvolvimentu ekonomia nasionál ne'ebé hala'o iha salaun Oka Usindu segunda ne'e. Tanba ne'e ha'u husu ita-boot sira-nia pasiénsia, ha'u rona informasaun husi ita-boot, ha'u sei konfirma ho Diresaun Jerál de Tezouru, karik dokumentu sira to'o iha ne'ebá, ha'u promete ba ita-boot sira, la to'o loron tolu, la to'o loron tolu. Maibé karik seidauk to'o, entaun ha'u tenke konfirma fali ho Ministériu tutela. Nia mós afirma liután katak, prinsípiu Ministériu Finansas mak dokumentu sira preenxe ona rekizitus no la iha problema. Tanba iha rekizitus mak iha dekretu-lei atu halo pagamentu. Tanba ne'e husu ba benefisiáriu sira tenke iha konta bankária ne'ebé klaru. Karik konta bankária la klaru, oinsá atu halo transferénsia. Karik iha lista jornalista tama ona iha Ministériu Finansas, mak knaar Finansas nian atu haree rekizitus. Karik preenxe ona rekizitus mak governu tenke halo ona pagamentu. Madalena Horta, STL News.